ҫултан чуптараймӗ вӑл ниҫта. Вӑл ниҫта. Вӑл ниҫта. Вӑл ниҫта. Вӑл ниҫта. Ылтӑн ҫын, ылтӑн ҫын. Нинӑна тахӑшне качча памалла. Те Костьӑна, те Степан Степанча. Ах, Тура, шутласа Аппа! Аппа! Эй, чӗкеҫе! Каятӑп эпӗ! Ҫулу татӑр пулӑр! Вать-вать, Константин тата лерех каларӗ. Асатте пӑхса тӑрам, куштан кунтан куштан ларам. Нимӗнле пурлӑх та кирлӗ мар шалтан пек. Ку, ку тӗрӗсех-и вара мучи? Тӗрӗс пулмасӑр. Мана шанчӑк патӑр. Эпӗ Костьӑна тавӑрас тесе чутах Степан Степанович мӑйӗнчен уртӑнтармӗн. Кайран вара пуҫа минтер ҫине хутӑм та. Йӗтӗм те йӗтӗм, йӗтӗм те йӗтӗм. Вӑл вара ӑша хӑйӗн пуҫне ман хул пуҫҫи ҫине хурса еплерех макӑрнине курасчӗ ҫавӑн. Сирӗн ылханлӑ укҫашӑн савнипе вӑрҫӑнса кайрӑм тет. Савнипе ҫапла каларӗ-и? Ҫапла, ун пӗр сӑмахӗ кӑна. Халь те халь унпа шакса каймах хатӗр тет. Пирӗн паян репетици-ҫке-ха. Антракт пулать. Шӑпах антракт вӑхӑтӗнче шакша кайса килмелӗх вӑхӑт ҫитет. Мӗншӗн-ха вӑл мана ҫакӑн пек сӑмахсем нихӑҫан та каламан? Ахӑртнех, вӑл кунтан шикленет. Халӗ эпӗ нимӗнрен те хӑрамастӑп. Халӗ эпӗ нимӗнрен те шикленместӗп. Аппа! Аппа! Мӗн кӑшкӑратӑр-ха? Ҫывӑрма та памастӑр-и? Эпӗ Костьӑна качча тухатӑп. А, Пантелей Евграфович хӑйӗн пурлӑхне парса хӑварать-и-ха Костьӑна? Мӗне кирлӗ ӑна пурлӑх? Ӑна премьера хыҫҫӑн алӑ ҫинче ҫӗклесе ҫӳрӗҫ. Ой! Ой! Ку мӗне пӗлтерет? Е вӑранса ҫитмен-и? Ах, Турӑ! Тӗп-тӗрӗс! Нимӗн те йышӑнмасть вӑл. Ҫапла вара ҫине шывӑ ку, тет тепӗр уйӑхран туя персе ҫитӗ. Йыхравлашалмалла. Нимӗнле туй та пулмасть. Пулать. Вӗсем йӑлтах калаҫса татӑлнӑ. Аялах ҫырӑнаҫҫӗ. Туй тӑвас тесен паспорт кирлӗ. Нинӑн паспорчӗ вара ак ҫавӑнта асаплантарсан та памастӑп. Пантелей Евграфович, мӗн пулчӗ сире? Вӑт, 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 ачасем мӗн патне илсе ҫитереҫҫӗ? Акӑ, вилсе выртӑн та. Вилсе выртӑн та, ак ҫакӑ кама тӑрса юлӗ? Итле-ха, Василий. Енчен те йӑлтах хӗрӗме халалласа хӑварсан. Мӗнле хӗрӗме? Усрава илнӗ хӗрӗме. Патшана качча илетӗп те, Нинка ман усра хӗрӗ пулать те. 125 тата 50. Ой, пире нимле ЗАГС та ҫырӑнтармасть. Эпӗ вара ЗАГСӑн ячӗшӗн пулсан. Ячӗшӗн пулсан паспорт мӗн тума кирлӗ? Санӑн мар, Никон. Халех сан пурлӑха тата арӑмсенчен мӗн юлнине йӑлтах ун ҫине куҫарса парӑп. Ну, паспортне пар. Ачашрах эпӗ Костьӑна тӑрӑхне иртсе кайиччен атту хам шӑв-шуша улӑштарма пултаратӑп. Ну, ме. Пӗр ҫеккунтрах хӗрарӑм пуҫне ҫавӑрчӗ. Ой. Амин, эп хам та сана пӗрре курсах шутларӑм. Эс мана пӗрре курсах килӗшрӗн, шутларӑм вара. Ку манӑн пулать терӗм. Манӑн! Машина! Ӗненместӗп Пантелей, кӳрӗм-ши мана телей, сакӑрарӑп япӑх чунтаван ӗнтем. Эс мана пит анастар, улым та шахмастар, чуп тусаччӗ эпӗ революциччен. Ой, Васильевна, вӗсем, ан сире кӑтартӑн тем, эп кансавӑр мана пултаратӑп пит. Ан васка кай. Упӑшка! Кӗрер пӳрте, Пантелей! Курӑк ҫи те завещани Ентешсенчен Патӑрьел район администрацинчен саламлама Рудольф Васильевич Селиванова, Кӗҫӗн Патӑрьел ял поселенийӗн пуҫлӑхне Константин Федорович Михеева тата Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченне Анатолий Шакина фольклор ушкӑнӗпе пӗрле чӗнетпӗр сцена ҫине. Хисеплӗ Валентина Петровна, сире хисеплесе килнӗ тус-юлташсем, чӑваш театрне юратакансем. Патӑрьел Пӑлаҫи Юхма енӗ паллӑ поэт-писательсемпе, куҫаруҫӑсемпе, спортсменсемпе чӑннипех те палӑрса тӑрать. Кунсӑр пуҫне паянхи кун министрсен кабинетӗнче тӑватӑ министр пулни пулни чӑннипе те паян савӑнтарать пире. Ну, унсӑр пуҫне, хисеплӗ Валентина Петровна, сире ҫитекенни сцена ҫинче паянхи кун ҫуках вӑл. Ахальтен эпӗ Чӑваш халӑх артисчӗ ятне, тава тивӗҫлӗ артист ятне, лауреат ятне илмен ӗнтӗ. Тата мӗскер каласа хӑварасшӑн. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче эпир Патӑрьел халӑх, ял халӑхӗ паллӑ ҫынсене чыслас йӑлана илсе пыратпӑр. Вот юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Валентина Петровнӑн творчество каҫне ирттертӗмӗр. Патӑрьелӗнчи культура центрӗнчи ларма вырӑн ҫукки, вӑл выляса кӑтартнӑ спектакльти сӑнарсене пӑхса алӑ вӑрӑммӑн алӑ ҫупни Патӑрьел халӑх мӗнле сире хисепленине тепӗр хут кӑтартса пачӗ. Ҫавӑнпа хисеплӗ Валентина Петровна, эсир хӑвӑр ҫутӑ талантӑрпа, иксӗлми вӑй-хӑватӑрпа, пултарулӑхпа район халӑхӗн ячӗ-сумӗн ырӑ пайӗ пулса тӑратӑр. Сирӗн таланта, ӑсталӑха район халӑхӗ ӑсра тытса хисеплет. Ҫак чыса чӑннипех те тивӗҫлӗ эсӗ. Театр ӗҫне чунпа, чӗрепе парӑннӑшӑн, сирӗн пысӑк профессионализмшӑн тата куракансене савӑнӑҫ кӳрсе ӑсталӑхӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Эпир, Патӑрьел ҫыннисем, сирӗнпе мухтанатпӑр, сирӗн ҫитӗнӳсемшӗн савӑнатпӑр. Шансах тӑратпӑр, эсир ҫак пултарулӑхпа малашне те Чӑваш Ен культура йӑлисене упраса хӑварса ҫитӗнекен ӑрушӑн пысӑк тӗслӗх пуласса, сцена ҫине ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакльсемпе, рольсемпе калӑпласа тухасса шанатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, творчествӑллӑ ҫитӗнӳ, тулли телей, ҫемьере килӗшӳ тата юрату сунатпӑр. Пиртен ҫак кӗтет. Унсӑр пуҫне Патӑрьел ял халӑхӗнчен администраци ячӗпе, ял тӑрӑх ячӗпе, ҫӗрӗҫ фирми исток ячӗпе ҫак подароксем.